Baba Garia te ruksawi Salni romai Baba Garia no muito khlai Babai borai tongthok mungni nokbar sipsawi tongthokni nokbar bowai phaima bai baksa tongthok laija mutai khulumnai rok Baba Garia no puito chanai rok Buisu ni simi chengai Salni romai Baba Garia no muito khlai mutai khulumlayo satrai soglayo abahai kino bisi burum khlai phaima hai Belonia Gaburcharao amchayo Baba Garia no puito chanai Baba Garia mutai no khulumnai ro Baba Garia no muito khlai Buisu ni simi chengai Salni ni bagai Baba Garia no mutai khulumlaikha Mwsalaikha tongthoklaikha Sadini bagai. Je Tripura community ngona Tripura Dopharokni. Tripura Dopharokni. Bisi waiha ba bosro ya tamne bagai o Garia tai ke sa. Bosong bisi go waiha song mari song manus sui tong mono sikarne song bosro ya ma. Jeba manasi sara rokba tuima dina tuimia. Emne manasi sara rokba motamuti bog je jani ja mone jani ja bokaka. Bojotini homan. None dolni bubang tama ba nokburni. So ha Gaburcharao. Gaburcharao. Lai mani musanai osai hote song joto gobade bani. Tama kok kororo kasamang tongnai jenone Goriani salna ti borone thani. Buji ho nin kokno. Mane tama message ba tama kok kasamang tongnai. Tripura hastini je Sini je Tripura habangni Mwsamung. Rasamang ge mane tama message tongnai mane tama kororo kasamang tongnai. Borom. Goriani beparai sing tuma message runai. Tabo sia nu geratong na aborong no. Itu sung jadi gam khai sung ba musal ba ko ba son kisah gam khanai dia ko di. Nang la osai. Tabo. Ha? Tama bobang. Binon. Rignai naithok rignai hamjang rongni bagai naithok te quality kaham rignai tabuk hatiwo belei rang klai baino manthugu tongo manthogo yak bai takja rignai chamuthu risha kan boro manthogo katal jorani machine bai takja naithok bumulni paleni rignai tiprasha hukumu mari rangtang surang Chandrahar wakhum toya kharu joto manthogo haike lerida tongsidi tabung nokrungdi kan rubai te kan borok phal nokbai oro wholesale te khusra rignai risabo phaljago manthogo jerok rignai bania khlainai borok o phal nokrino rignai risha wholesale tlangai bania bo khlai manai haike lerida tongsidi krungdi nikuma Agartala North Banmalipur near Young's Corner Club West Tripura Mobile number 9862821223 Tekisa kongdung number 87878315552 oblique 82589191171 oblique 8119938 548